Dawqcawq puq ma. Nymrcif gharduq khawf aqyuif nyir yawqghaq navluf bae Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer nymrcif nar, nganyaf nyiq ghaq-euq arjawr arlawq tsaqlar de arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf Daqyeq lar jeqzanq guq laer ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf Tivmorseq maqyeu laer ma de. Arlawq nymrcif gharduq nar aqyuif nyir dawq arlawq garkawv yawdaer muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawq. Aqdui ha yawfjir-eu garkawv lafkhoer bae yadzaw geuf-eu garkawv pyeuf-a de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha oekeuv dzeur nar aqjox-aer janr laer. Oekeuv dzeur nar khawf nae-aq lafma diqnaeq laf nya mae aqyuif aqnyir deuq-or nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawf nae-aq guiqlanq sharcaw-awr jeq jav mar laf laer khawf ni bof lef nya mae de. Aqkar nawr haeqgar saqlaq Daqyeq lar nganyaf arsaq saq-ir ngae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Arlawq ngeur mae de arlawq nyir deuq arlawq oekeuv dzeur nar, aqsur ardov Tivmorseq aerlof-aer dawqcawq puq ma laer khawf aer le nya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Nymrcif nar aqdui ha aqjox paq nga bala teusiq lafkhoer arlawq Sanqpaq Yeqsur daefle-euq bala arsiq lafkhoer khawf jawrluf-a arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae Merry Christmas laer aernaeq ma de. Merry Christmas de. Arlawq yawqghaq navluf bae Merry Christmas laer aernaeq ma nar bala teusiq lafkhoer nar yawduir muiq-eu bala arsiq pyeuf arlawq Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq bala arsiq pyeuf mirnae lawr. Arlawq ngeur mae arlawq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq arlawq kakhof naeqlaf-eu arlawq aqyawf aqdui ha-anr bae gaq-eu baqda mirnae kakhof naeqlaf-eu arlawq bala arsiq pyeuf mae de arlawq. Ok yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar arlawq dawqcawq puq lef nya mae de arlawq dawq ngaeqcawq lef nya mae arlawq. Nganyaf nyiq ghaq naeq-aer khawf lawr nyir deuq arlawq nganyaf nyiq ghaq khawf ghawqmya jeq ghawqmya pov ngaeqlaeq-eu tmr laeq khawf javlar mir-a de arlawq. Ngaeqlaeq tmr laeq-aer jeq javnar khawf ni-aq iqbax sharpyaeq mar de. Iqbax dzaeq-eu ter sharpyaeq tawq ma. Ngaeqlaeq tmr laeq lar mir-a. Jawr sawr nga laer-aq teunav nav-aer maqngaeq nya mirnae lawr. Dawq ir dawq lar teu tiqpov aqnav nav ymq laeq lar nya aqyuif aqnyir deuq-or. Nar-eu mirnae baeqhu tir nae iqbax sharpyaeq ma laer aertawq ma lawr. Ngeur mae arlawq nyir deuq lawr. Maqngeur nar kharnav aerkhawf ghawqmya pov mae arlawq ngaeqlaeq lar-eu lawr. Ngar jaeq dawq ir dawq lar khoer zmq-eu maqlav tsaq nya ngar mae lawr. Nar teumirnae aqkar dawq nar lavsaq-eu jeq lavyaef teu ircif yawsaq nya. Ngeur mae ngeur mae arlawq nar iqbax jeqhu teu sharpyaeq taq ma lawr. Nar dirmar nar teu garkawv nar yawfjir garkawv arlawq, yawfjir garkawv mirnae tiqjeq aer le nar ngaq ha nar miqzaq maqbaw nga lawr, maqbar nga siq lawr, aer le nar lawr. Aerkhawf yawqha-euq yawfjir-anr bae khawmawr arlawq nar yajawr geuf aqcawq saqlaq saqma deuq nae maeq gar arlawq noeqkeuv-awr nae arlawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq-or de. Nar tiqjeq aer nar ardov Tivmorseq khawf puq hawmawr haw-eu jeq tiqtiv jav nga nae puq hawmawr-eu jeq jav ma. Nar ciqcaev ciqcaev arlawq arcuiv arcuiv garkawv garkawv ciqcaev ciqcaev yawkhav if nga nae lawq Miqyaer maqsiq nya ngae aqjox ghae-awr nae arlawq nymr Miqyaer siqnya lar nga lawq Miqyaer siqnya nga lar nga laer maqbar siq de. Aerkhawf ni sawr paeq bar lar ngae bar ir ngae lawr aqjox-aer yaghae la laer siqnya nga lawr. Aqjox yaghae nga laer hawrngae Miqyaer maqsiq nya lof maqghae nga khoer nar mirnae nymr-aq Miqyaer siqnya-eu mirnae aqjox yaghae nga aqjox yajanr nga laer siqnya nga lawr. Ngeur mae arlawq. Ardov Tivmorseq maqngeur ardov tsaq aer gar yagaq arlawq ardov tsaq nar saqlaq arshaq lawr aqyawf teugar oe nae tiqpov nav maeq lar mae lawr. Saqlaq arshaq lawr. Saqlaq arshaq nar aqyawf aer-eu arlawq aqjox-aer paq nga ngaq ha lawr ngaq ha nar miqzaq maqbaw minae arlawq maqbar-eu minae arlawq teu garkawv yasiq nya mirnae yawmuiq nga laer arlawq aqyawf aer gar yagaq haw-iq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar aqyawf tiq ghaq mirnae lawr aqyawf khoerngae Miqyaer maqsiq nya ngae lavlaeq taq-euq mirnae lawr. Tov lof-aer naeqlaf-eu teu aqdui ha ghaq yawya lar teu nar aqdui ha baeqhu paw daef dav ngae siqnya nga. Ngeur mir-a ardov Tivmorseq-or arlawq aqyawf ha hawmawr haw-eu jeq khoer ya mirnae lawr. Teumirnae yawmuiq mir-a de arlawq. Ok yawqha navluf khawf oekeuv dzeur nar puq hawmawr haw-eu jeq jav nga lawr. Arlawq aerkhawf jeq maqdur ler nga lawr. Puq hawmawr haw-eu jeq maqdur ler nar aerkhawf aqjox ghae lawr khawf aqdui ha nae puq hawmawr haw khoer lawr. Aqdui ha Miqyaer dawqkhawq bae lawr. Aqdui ha dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq jawrgeuf ir ma arlawq. Aqgeu hmq maqtsaq nar khawf yapar nga lawr. Arlawq aqgeu hmq tsaq nar khawf maeqhu paw teunav maqshir yamr dav lef nga lawr. Aqnyir deuq arlawq nawr bi gui ma ardov Tivmorseq-or. Dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de. Awr saqlaq lawr sav arlawq. พระเจ้าเสริมกำลัง มากมายนะครับ สู้ๆ jeq arlawq. Guiqlanq huiqma saqlaq arlawq. Saqlaq bae noeqmawr mir arlawq. Saqlaq nar zaqguq deuq nae heuler-eu laer aqyawf gawrnyi nyi nyaer teu-aer saqdaef saqnar-anr gar aqyawf laqcae-ar nya ngaq-anr khawf ni arlawq. Ngeur mae ngeur mae nar bibawr-aer khoer nyae khoer lawr khoer deuq lawr zaq-aer deuq nyae khoer lawr. Aqyawf ha nae maeq nga saqlaq ha nae maeq nga. Saqlaq yawdaer nya arlawq saqlaq. Saqlaq nar iqbax aqpeu par-awr bi jawr nga lawr. Saqlaq teughaq nar saqlaq lawr sav laer boftaq nga lawr cirfaer lawr. Nar saqlaq yawrnav laer khawf kur yagaq le arlawq. Aerkhawf aqjox maqsiq arlawq nyiq myanr jav maqsiq. Saqlaq yawrnav, saqlaq yawrnav laer kur garkawv yagaq aerkhawf teumyanr nmr siqnya ma arlawq. Saqlaq lawr sav laer kur-eu arlawq. Teunar saqlaq teughaq nar aqpeu par-awr jawr-a de arlawq. Teugar yaerdawq khawf nymr nae cawqcaf lar-eu arlawq yawshuif pu-a arlawq. Aqyawf ha pu nar Jan-anr paw maqaer, Miqyaer tsawrhaq dawq-anr paw maqaer, saqdaef saqnar-anr gar nae-a lawq. Ghaq yalar ler mya saqlaq-awr de. Nar teumirnae guiqlanq huiqma saqlaq-awr lawr, ngaq ha nae shawqshawq taf naeqlaf mirnae lawr nar, bala yawshiq navluf yamawr joer nga nae-a lawq. Aerkhawf bala yawshiq navluf yamawr joer nga nar dawq maqya ngaeqcawq nar khawf, iqbax taqtaq naeqlaf de-a lawq. Maqdan mirnae lawr, ngaeqcawq maqdan mirnae, paw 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 laer caev ler nae, tanqjoer nga laer-aq dawq ngaeqcawq khawf maqdan nya-a lawq. Nar gar tiq ghaq tiqjeq mr jav mirnae lawr, khawf lar pi cawr teu jav mirnae, tiqpaw tiqpaw laer caev beu-a lawq. Ok, arlawq nyir deuq arlawq, tawmae aryamq maqbi smq bi gharduq nyir deuq aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq. Nymrcif nar ngae nyiq ghaq nar dawqshar arlawq, dawqshar damq lar-iq de arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar Christmas aryamq lafkhoer, bala heu siq nar Christmas aryamq lafkhoer jav mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Maqti smq jawr tif maqnga nar aerlawr maqjir beu arlawq. Nar teumirnae bala teusiq lafkhoer arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle arnan lafkhoer jawrluf-a siq nar teumirnae, ngar nya nyiq ghaq khawf dawqshar arlawq, tsarlar laer laeqhmq taq-iq arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae Happy birthday sharnaeq gharduq nga nae arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae lawr. Aer maqaer, saqlaq lawrsav nae dawqcar Happy birthday daeq Yeqsur happy birthday sharnaeq mawf nya lawr. Aerkhawf maqcar nya nya siq saqlaq-awr. Nar khoerpoeq ya-aer nya ngaq-anr, or arguir-or, arguir-or laer car hymr mq ghae ya ler laer. Or arguir-or, ardanqbae nae aqcawq dawq nga laer noeq le nga lawr. Ngar nar, ngar gar aqyawfmaf kaqpur gar ir ngae gar sar sar can ngae, aqcawq dawq nya laer dur ma. Ngar khawf ngar taq. Aqyawf dawq aqyawf-anr aer maqnaeq laf ngae aqkar dawq mya. Yawkawr kawr car mir-a laer ghae mir-a aqdir haq laer uvsawr lar-ir civ yawsaq nya. Ngar beu ardanqbae ngae, teugar jawr-eu Kalizaq mur beu aqcawq dawq siqnya laer nuinoeq jawr laer ma. Ok, tawmae aryamq maqbi smq mir gharduq aqdui ha dawqcar arlawq shar ler ma aqdui mur siq-eu. Dawqcar nar, arlawq smq bymr laer laeqhmq taq-iq arlawq, smq bymr nar yawkawr nyiq bymr lawr, aqdui ha carluf-eu dawqcar pyeuf mae arlawq, Ermaqnoeqlar hawr-eu arlawq yawmuiq yawsawr laer lawr, nar arsaq bymr nar khawf taq-iq dawqcar pyeuf arlawq, pyeuflar laer kur nga lawr, dawqcar teu nar khoerngae baqnaeq arlawq ngar huiqlar nar ngar daefle ngae nar daefle nar daefle maqngeur arcuiv arlawq, arcuiv huiqlar nar yagaq-euq dawqcar nya nga lawr, aerkhawf aqmyan nae dovlar nmr maqsiq nga lawr, arlawq. Ok, tawmae aqdui ha dawqcar shar ma arlawq, Ermaqnoeqlar laer lawr, tiqkawv laer lafkhoer tae taef shar nya mae de arlawq. Ermaqnoeqlar, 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 Ermaqnoeqlar deuq gharduq daefle mae. Ermaqnoeqlar deuq gharduq daefle mae. Yurdav mirkhanq Baerlaeqhaeq meuq Yeqsur daefle mae. Miqyaer yamq Meqsirya iqnan aqdui gharduq daefle. Yurdav mirkhanq Baerlaeqhaeq mawrle kur lafkhoer daefle mae. Lafhawr ir-awr nae jaceuq kar-eu, aqdui dawqtawvluf hageuf kar-eu, aqdui miqcar yadeuq iqbax buq-ir nyani daefle ghaq Ermaqnoeqlar, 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 Ermaqnoeqlar deuq gharduq daefle mae. Ermaqnoeqlar deuq gharduq daefle mae. Yurdav mirkhanq Baerlaeqhaeq meuq Yeqsur daefle mae. Miqyaer yamq Meqsirya iqnan aqdui gharduq daefle. Yurdav mirkhanq Baerlaeqhaeq mawrle kur lafkhoer daefle mae. Lafhawr ir-awr nae jaceuq kar-eu, aqdui dawqtawvluf hageuf kar-eu, aqdui miqcar yadeuq iqbax buq-ir nyani daefle ghaq Ermaqnoeqlar, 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 Ermaqnoeqlar. Yawmuiq yawshawr-eu aqyuif yaerle lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq nya. Tawqniq caevlae ciq-awq dawqshaq shaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqgeu ma yawmuiq yawshawr, yawmuiq yawshawr-eu aqyuif yaerle lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq nya. Tawqniq caevlae ciq-awq dawqshaq shaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqgeu ma. Aqdui aqkaq, aqdui aqkaq danqtaq jawr-eu, tiqjeq maqshir maqnya khawfni, nymrlawr-aer Christmas aryamq keuvle-eu nga, laqkhaq caer yawbyawq nya. Yawmuiq yawshawr-eu aqyuif yaerle lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq nya-aer. shir-awr dawqtsaq tsaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui aqkaq danqtaq jawr-eu tiqjeq maqshir maqjav khawfni, nymrlof-aer Christmas yawf keuvle-eu nya, laqkhaq shaer yawf byawq laqkhaq, laqkhaq shaer yawf byawq laqkhaq, laqkhaq shaer yawf byawq nya-aer. Aqmeq. Arlawq, nyirdawq Sanqpaq Yeqsur daefle-eu mirnae iqnan aqdui ha laqkhaq shaer nya. Arlawq, daefdui mawrseq-awq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur maqdaefle lawnmr-aq, aqdui ha nawr, arlawq, ghawqshaq shaq-aer, arlawq, ghaeluf mir-a. Tiqgar tiqjeq-aer noeqtmq har maqya ni yadaef nga laer siq-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr hawsaq gaq baqdanae yawf, aqdui ha-anr jeq kakhof naeqle mirnae lawr, noeqtmq jeq javlar nga lawr, nar mirnae laqkhaq caer mya de. Yawqha daefzir mae noeqkhof-ir ngae lawr, yawqha daefzir mae Miqyaer maqsiq nya ngae tiqjawr, noeqtmq jeq tiqjeq maqjav nya, tiqjeq maqjav, tiqjeq maqhawmawr nya, tiqjeq maqmawr dzaqlar. Aqdawq Tiqmorseq-euq garkawv aqdui ha yagaq haw law nar lawr, smqpi ni khawf ya ir haw haw khawf mirnae. Ok, arlawq, aqdui ha dawqsar tiqbymr sar-ir maqsiq nyirdawq, arlawq, เปลี่ยนรักจนเต็มล้น laer taq-iq paw, arlawq. เปลี่ยนรักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บังทบในรากหญ้า ทรงนามว่าเยซู ทุกคนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้าเหมืองหมอง ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรัก พระคุณและเมตตา ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้าเหมืองหมอง ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรัก พระคุณและเมตตา นี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้าเหมืองหมอง ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรัก พระคุณและเมตตา แห่งความรัก แห่งความรัก พระคุณและเมตตา Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr bae ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer ngaq ha yajawr-eu teu guiqlanq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae muiqnaeq laf-eu jeq ngaq ha maqaer jircoer nya. Aqda Miqyaer-or, nawq nae gaqnaeq laf-eu jeq-anr bae ngaq ha maqaer jircoer nya. Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuima lafkhoer, ngaq ha-euq saflar lafkhoer pan-anr nae, ngaq ha nuima lafov pan-anr nae nawq nae ngaq ha-anr bae kakhof naeqlaf-eu, nawq nae ngaq ha-euq gharduq khamshir naeqlaf-eu, nawq nae ngaq ha-anr bae muiqnaeq laf khoer ngaq ha hageuf-awr, aqcawq-anr bae ngaq ha gaqnya ni, nawr ngaq ha-anr gaq-euq lof-aer ngaq ha khawf aqcawq-anr bae gaqnya ni, nawr ngaq ha-anr bae cawba naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-anr bae ghoe ma. Ngaq ha-euq ghaq ghoe-awr nae ngaq ha maqmr nya nya. Aerkhawf yawshawr saflar-or, nawr ngaq ha bae cawba-eu ghaq pyeuf-awr, toeqmaeq-eu ghaq pyeuf-awr, sheuqghae-eu ghaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-or, ngaq ha-anr bae par cawba naeqlaf siq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha yawqghaq navluf maeqhu paw yamr davlef-eu jeq-anr bae yadzaw geuf-eu jeq-anr ghawqmya jeq ghawqmya pov ngaq ha maqaer shaw nya nya. Aerkhawf yawshawr saflar-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf khoertav jawr nae, aqyawf ghaq aqyawf nawr tiqpov paraer noeq naeqlaf, par maeqduq naeqlaf, par maeqshiq naeqlaf siq. Miqyaer-or, ngaq ha kharya mr ghae jeq-anr bae Miqyaer-or, nawq aqlaf naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, Oke, guiqlanq huiq ma, nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq khawf arlawq, aqdui ha Miqyaer car-awr jaceuq dzeur ma arlawq, nar guiqlanq khawf sar dzeur arlawq, nymr pov nar aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq arlawq, aqdui ha ya dzawgeuf-eu nymrcif gharduq dzawdeuq 29 lafkhoer bae arlawq, yawdui meuq-eu garkawv tiqkawv arlawq, yawfjir-eu garkawv pyeuf mae arlawq, nar aqdui ha yawqghaq navluf yawfjir baw mae laer jan ma arlawq. Aqdui ha yawfjir maqjawr nar, yawfjir maqbaw nar, tsawryaef tsawrgaq laer nga lawr, aqma aqda hawr ngae gar uqdawq nar beu. Maqgawq ngar beu tsawryaef tsawrgaq, tsawryaef tsawrgaq nar irkanr maqbaw ni aqgar cif le nar aqgar yaef yaf can lawr. Heulof aqgar nga. Nar mirnae yawfjir aqbaw nga tsawrhaq yawfjir-a. Tov ghae nya arlawq, nyir deuq arlawq, guiqlanq huiq ma arlawq. Oke, tiqjeq paq bof laf nga ardov nawr gui sher. Ngaq ha jir ni caer caw mar de. Aqmeq arlawq, nawq ha jir caer caw naeqlaf mirnae guiqlanq ma arlawq, nawq ha maqcaer caw nar ngar nya nyi ghaq laer, tsofngae ni ya dzawr mir-a de arlawq, nyir deuq arlawq. Oke, nar geujeq lar. Narhaq muiq mir-a de. Aqnyir saqlaq, Aqda Miqyaer nawnyaf naeq-aer jawr-awr sheuqghae luf-ur. Aqmeq. Aqmeq, guiqlanq mar de arlawq. Ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur lof-aer dawqshawq puq lef nya mae nar guiqlanq sharcaw jeq khawf arlawq bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Aryiq cur ghov jawr nga, aryiq cur. Aryiq cur dawqshawq puq ma arlawq, aryiq cur khawf. Puq mar de, aryiq cur khawf ni. Oke arlawq, ngar ngaer nya arlawq, sarcaf ngaer nya, ngar cuiv ya sarcaf nya arlawq, ngar maq sarcaf nya siq arlawq. Aqdui ha khawf sarcaf naeqlaf lawr, nyir deuq arlawq, maeqhu paw aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu gharduq aer ma arlawq. Oke, ngar tiqpov sarcaf, dzawgeuf dzawgeuf le nya ni lawr. Ngar tiqpov sarcaf, nawr sarcaf dzeur ma laq? Tersar gaq muiq laer mir-a arlawq. Tersar gaq mir-a. Gaq muiq laer mir-a, mrcif-a arlawq tersar. Oke, sarcaf dzeur ma de arlawq. Nawq ha hawluf-eu deuq arlawq sarcaf dzeur ma laq? Aqdui ha aqkaqzaq gharduq arlawq tiqkawv lof-aer mr ma laer khawf kur caw jeq pyeuf ma arlawq. Aqdui ha mrluf-eu teu arlawq tiqpov paraer duq naeq ma arlawq, yawqghaq navluf oe-eu teu lawr. Aqdui ha aqkaqzaq-eu gharduq mr-eu laer arpyar tiq pyar jav taef ma arlawq, nyir deuq arlawq. Teugar danqbae ngae nae รายการ janrdov lef-eu teu lawr. Covid jav ngae khaq bae janrdov le nga arlawq. Nar aqdui ha aqkaqzaq-eu gharduq arlawq, tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkhawq dzawgeuf-eu gharduq laer arpyar jav-awr nae arlawq, mrdov le jeq pyeuf ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer mr kar-eu laer khawf kur caw ma. Oke. Dawqmae yamq maqbi smq mir gharduq aqdui Morseq-awr aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq. Maeqhu paw ircaf ma hae. Dzawdeuq 29 lafkhoer aqgeu jeq garkawv laer. Yawzeu baw-awr dzoeq-eu yawfjir. Yawzeu baw-awr dzoeq-eu yawfjir. Teugar bae armyav dawq mawrlar nya laer ardov. Smr dawq mawrlar nya. Smr dawq. Ardanq bae dawq nar, yawzeu baw-awr dzoeq-eu yawfjir. Yawfjir. Arlawq, nar, yawzeu baw-eu dzoeq-eu yawfjir aer teu arlawq, ir dawq dawq ceuq yawhuiq tiq jav daef arlawq, yawfjir lafkhoer bae dzoeqdzaq mr-eu dzoeq-eu mrshar-eu maqaer lawr, nyir dawq arlawq. Nar teugar lafkhoer bae yawzeu maqbaw nar, yawzeu maqbaw nar maqdzoeq nya nga. Yawzeu maqbaw nar aryaq uqmov maqjawr nya nga. Yawzeu maqbaw nar aqyuif uqmov maqjawr nya nga. Aqyuif maqyif nya nga, ardov maqdov nya nga, maqdzoeq nya nga laer khawf mawrlar nga lawr arlawq. Nar yawfjir ghawqmya yawfjir teu arlawq tiq ghaq tirghaq cae arlawq khaqdzerzaq hawr miqzaq yawkaq diq-eu teu yawzeu maqbaw mirnae, yawzeu maqbaw mirnae, dzoeq-eu khoer maqdzoeq tsaq mirnae nga lawr. Nar khoermirnae yawfjir khoer pyav-ir saq-ir nga. Arlawq. Oke. Dawqmae aqdui ha arlawq, ardanq bae kawv haw-ir ma ardov arlawq. Garkawv uqdzan nymr-anr baqdui gui naeq ma arlawq, maqngeur nar arlawq. Oke. Ardanq bae kawv garkawv uqdzan jeq nga aernar, khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq arlawq. Khaqdzerzaq yawqha miqzaq-anr gaq-awq laer aertaq arlawq. Oke, tiq lafkhoer nar, Kalizaq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq miqzaq-euq uqduq pyeuf-eu mae arlawq. Erpersu deuvma 5 deuv 25 lafkhoer arlawq. Aqdui ha arlawq, Sanqpaq Yeqsur nar, aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf-eu uqduq pyeuf nga arlawq. Nar yaerbof lafkhoer khawf arlawq shiqcaev taq-euq nar, aqdui ha Kalizaq deuq nar, Sanqpaq Yeqsur-eu arlawq Miqyaer-euq arsaer pyeuf nga laer mawrlar arlawq. Nar khoerlof durni arlawq, mirtsaq khoertav lafkhoer bae arlawq, yawfjir lafkhoer bae, khaqdzerzaq teu nar miqzaq-euq uqduq pyeuf-a arlawq, yawfjir-euq uqduq pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqyawf arduq-aer tiv jav nga nae arlawq, teu, Miqyaer nar, Miqyaer nar duqyawr ni ghae-eu arduq-aer tiv baw Miqyaer mirnae arlawq, Miqyaer hawr-eu arlawq khaqdzerzaq laer tov-aer arlawq artiv taqtaq jav nga arlawq. Nyiq, Yeqsur aqdui-anr gaq-awr aqdui-euq gharduq daefzir lawrnaeq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq ma. Teumirnae arlawq, Yeqsur aqdui-anr dzaq-eu tergaq mirnae, Yeqsur aqdui-anr dzaq-eu tergaq mirnae aqdui khawfni Yeqsur-anr yagaq nya nga. Nar Yeqsur gaqnya ngae tiqjawr, daefzir mrdov shardov lawq-eu khawfni, tsawrhaq ya-aer mrnaeq maqngeur. Yeqsur mrnaeq ma. Aqjeq yamr yashar lawr khawf ni-aq, Yeqsur mrnaeq ma laer heujir dzaq-anr noeq-aer nae yamr yashar nga lawr. Teugar bae arlawq, Yeqsur aqdui-anr bae gaq-awr aqdui gharduq daefzir lawrnaeq-euq mirnae laer aer-eu arlawq. Aerlaeq nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha aqyawf bae maqsiq nya ngae nae lawr, jeqhu aqyawf aqdui ha gharduq kamq shir naeqlaf-eu. Aqdui ha-anr jeqhu ter gaq nga. Arlawq, aqdui ha bae jeqhu ter gaq naeqlaf mirnae, aqdui ha aqyawf bae gaqkhof dov tsaq nga. Aqyawf aqdui ha bae jeqhu gaq jeqhu jaqnanq khoer maqsiq lar nga aernaeq mq nmr. Aqyawf ghaq nar, aqdui ha aqyawf, aqdui heu lawr aqyawf-anr maqsiq nya khawf ni aqyawf nar, yaerbof lafkhoer aertaq lof-aer, nawqma uqma lafkhoer nga nae siqnya jir ma laer aertaq beu nar-eu mirnae byacaevni aqdui gaq nga laer marmar gaq nae kamq shir le nga laer mawrlar nga lawr byacaevni. Aqmeq arlawq, ngeur mae arlawq, yaerbof lafkhoer ghawqmya tsanr dov aertaq arlawq, aqdui ha maqdaef le minav-aer siqnya laer lawr. Tsawrkhanr-aq ngeur guitsaq tsov jir taq laer aertaq. Arlawq, teumirnae aqdui ha bae arnavni gaq nga laer siqlar nga lawr. Nar smr nar arlawq, khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr aqjeq keuvle khawf gaq-awr, yawqha khaqdzer, yawqha kharjav-eu jeq miqzaq-anr gaq-awr yabif yalawr peuq mae. Gaq-eu laer aer-eu heudawq-aq, agape, Miqyaer gaq-eu lof-aer aqjeq aqjox-aer lawrkawv gaq-eu gar aermawf-eu mae. Teunar yawf-aer nar, aqnyir deuq arlawq, khaqdzerzaq teunar aqjeq keuvle teurle khawf arlawq, aqjox-aer ghae lawr khawf yawqha miqzaq-anr bae yawqha-ir gaq laer lawr. Nar gaq-eu aer khoer nar, gaq-eu agape arlawq, agape nar gaq-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq arlawq. Aqdui ha nar tsawrhaq gaq-eu jeq nar uiqjeq jav mae lawr arlawq. Yawfjir gaq-eu jeq arlawq, nar aqyuif aqnyir gaq-eu jeq arlawq, nar, yawfjir gaq-eu jeq hawr-eu cawq gaq-eu jeq nar, aqbur li lawr, aqbur li gaq-eu jeq arlawq, nar uiqjeq tiqjeq nar khawf gaq-eu agape teu Miqyaer-euq gaq-eu jeq arlawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer nar, tiqjeq, jawr paq nga, nawr yawmuiq yawmuiq-a de laer tov-aer, nawr maqmuiq nar maqgaq laer tov aer-eu meuq nga arlawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nar. Miqyaer nar yawmuiq yawdoer yawqghaq nav-eu gaq nga. Khoerlof-aer nar, yaqmiqzaq ghaq khaqdzerzaq-euq gaq-eu jeq hageuf-awr yagaq khof-eu khoer-aq, yawzeu baw-eu gar nae mawrlar-eu mae. Gaq-eu khoer-aq, khaqdzerzaq gaq-eu gar, teu nar pala dawq nga lawr, teu nar aqbur li gaq-eu jeq, aqbur li gaq-eu jeq gar nuinoeq tsaq-eu gaq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Nar, gar nar laer mawf nga lawr. Aqdir haq khaqdzerzaq leu yaqmiqzaq-anr gaq lof, yaqmiqzaq teu ghawqni aqdir haq khaqdzerzaq-anr gaq teu tsaq mae laer, khaqdzerzaq gaq lof yagaq mae laer aermawf jeq pyeuf nga gaq-eu nar khawf ni-a lawr. Teumirnae tiq ghaq tir-aq yawzeu baw naeq jeq khawf ngeur nga lawr. Aqdui ha maqoe mr bar siq mirnae nuisar paeq ba yawjawr geuf nga lawr. Aqdui ha oe mr bar nar khawf yawqha-eu arlawq miqzaq mae yawkhav yagaq nga laer lawr mawrlar-eu aqbar pyeuf nga nae arlawq nyirdawq lawr nar. Aerlef nar khoerngae ba arlawq, aerlef nar khoerngae ba, khoerngae ba-euq tsawrhaq aer ma arlawq, khoerngae ba tsawrhaq maqaer, nymr tsawrhaq maqaer arlawq, ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya ghaq, aqdui ha aqkaq ghanrcae aernar khoerngae ba-eu tsawrhaq nar, yawqha-euq miqzaq bae arlawq diq-eu khoer mawr yawmyaq nya. Gaq-eu teunav nar maqmawr lar, hawrngae-eu tsawrhaq nar lawr, gaq-eu yawteq-a. Mrmyawq mr gar nae siqlar mawrlar laer paqlaqni ghae-a. Hawrngae aqpoeq aqbawr yir-euq nar lawr. Aerkhawf ni nymr-aq aqdui aqkaq li aqgeuf lar dzeur nar tov lof ghae maqbaw. Gaq-eu jeq hawrngae pyeuf-eu khoer-aq, bipyeuf yaf-awr nae iqnan Kalizaq pyeuflar dzeur nar Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae tiq ghaq tir-aq yawzeu baw lafkhoer gaqmyaq dzaeqlar laer mawrlar mae. Aqkaq zaq-eu ghanrcae nar toer mawr maqdzaeqlar lawr. Khoerngae-euq garkawv aerkeuv nar, yagaq-euq myaq khoer nar Miqyaer bae maqsiq nya lar mirnae lawr. Miqyaer maqsiq nya mir-aer aqkaq-eu dawqdaq khawf aqbur bae yawkhav-aer arlawq. Aqkaq dawqdaq aqpoeq dawq oer laer aer nga lawr aqcawq nar. Yaqmiq tsawr maqghoe, arkaq saq maqghoe, yaqmiq tsawr maqghoe laer aer mae lawr arlawq. Nar aermawf nar yaqmiq aqbur lo yawzaq-awr ngae aqdir aqbur nga laer huiq-a nar aqcawq mr dzaq-ir mirnae, tsawrhaq laer maqsawr laer aer geuf nga. Arlawq tsawr maqghoe laer aer nar. Arlawq, teumirnae aqkaq dawqdaq nar ghawqmya jeq arlawq, hawrngae-eu aqkaq dawqdaq hawkhof-aer nar, Zaqmiq aqbur bae arlawq teu nar arpoeq maqbif nya nga. Nar teumirnae, teumirnae gaq-eu aerkhoer, tirdzaq nar gaq-eu paq lawr. Aerkhawf gaq-eu aerkhoer yawzeu baw-eu jeq khawf maqjav nga lawr, diq nga lawr, maqlar nar, oeqlanq maqngeur, kharngeur jeq bi ngae mae lawr. Yawqha miqzaq lawr, mr gaqlar mae lawr. Arlawq khoernar, khoerngae-euq zir bae bi jir-awq arlawq nyir dawq lawr. Nymr aqdui ha, aqshoe ardov Tirmorseq aer lof-aer, aqdui ha kaqzaq teu maqmyaq ghawqmyani arlawq, Kalizaq pyeuf-a de. Kalizaq pyeuflar-euq mirnymr-aq, hawr ngae-euq gar heulof maqghae ni ghawqmyani beqpar nga laer khawf mawrlar. Aqnyir deuq nar, heulof dzanr baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer khawf yawqnan nav byanuf mae. Arlawq aqdui ha kaqzaq ghanrcae nae khawf ni lawr. Taq-iq mirkhanq lafkhoer bae tov-aer, Kalizaq pyeuflar-eu teu 1% khawf maqkeuv siq laer lawr. Teumyani aqdui ha jeqhaq lafkhoer jawr nar yawmyaq gardov nga laer lawr. 1% maqkeuv siq jeq. Aerkhawf aqdui ha aqkaq-eu ghanrcae nae tov-aer sawr-anr le nar, 1% dzaeq-aer paq arlawq, tiqjeq aqkaq-eu ghanrcae khawf nar aer ma. Lawq nyir dawq lawr nar teumirnae, aqdui ha aqkaq nar tov nga laer ghawqmyani Kalizaq pyeuflar mirnae lawr. Haeq lawr jeqhaq lafkhoer ir nar can ir nar, narhaq-a khoer-aq, 10 ghaq bae narhaq nar kharteq-aq, arlawq nyiq ghaq smr ghaq nmr-aq Kalizaq mae. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq teu arlawq, Kalizaq yawmyaq tov nga laer nyir dawq lawr, maqmyaq nar Kalizaq pyeuf-a arlawq. Myawqpaw ircaf ma. Ngaq nar Kali-aq khaqdzerzaq dzawgeuf duq mae. Gaq-awr hawpir-eu uqtaf, mawf-eu jeq zanqnaeq-eu khoer-aq, yawqha aqyuif geufluf-eu deuq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Aergeuf nar, arlawq, nyir deuq lawq, Kali nar, aqdui ha Kalizaq, arlawq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aer ma, Kali nar Sanqpaq Yeqsur aer keuv nga lawr. Aqdui ha dzawgeuf-eu, arlawq, ghaq pyeuf nga, arlawq, nyir deuq lawq. Khaqdzerzaq, arlawq, khaqdzerzaq taef maqngeur nga lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur teu nar, aqdui ha bae, aqyawf, aqdaef maeqnaeq-euq aqbar pyeuf nga lawr. Nar khaqdzerzaq nar, yahaw nga lawr, Sanqpaq Yeqsur teu, uqduq pyeufnaeq laf-eu, uqdzan pyeufnaeq laf-eu, aqjox pyeuf nga laer lawr nar, teumirnae yawfjir lafkhoer bae, uqduq yawpyeuf naeq nga lawr. Tov laer aqbar, ciqcaev taq nga, arlawq, nyir deuq lawr. Nymr paw nyiq kawv tiqkawv haw heujeq garkawv nga dawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw. Khaqdzerzaq taef nymr pov dzar yaqmiqzaq ghae khaqdzerzaq-anr yawzeu baw khof jeq khawf jav nga. Tiq ghaq tiq ghaq yawzeu baw jeq lawr. Tov nga, arlawq, aqdui tiqmawr siq-awr arjeq aer keuvle nar, aqsur nar khaqdzerzaq nar, yawqha miqzaq-anr gaq-awq laer aer mae lawr. Nar nymr pov nar, miqzaq teu yawqha khaqdzerzaq-anr bae yawzeu baw nga. Nar Jarlif lafkhoer bae teu nyiq dawq mawrlar jeq nyir deuq, arlawq, yaerbof lafkhoer bae, khaqdzerzaq teu yawqha miqzaq-anr bae yagaq nar, yawqha miqzaq teu, miqzaq teu nar khaqdzerzaq-anr yawzeu yabaw laer Jarlif lafkhoer aertaq, arlawq, aqjeq mirnae tov aer nga aer nar, yaerbof lafkhoer bae nar yawr paq nga. Khaqdzerzaq nar yawzeu baw-eu khoerlof nga. Aerle nar yawzeu baw-eu khoerlof nga. Zaqmiqzaq nar gaq nga laer khoernar siqtaq nga lawr. Yaqmiqzaq nar gaq yawduq baw nga laer siqtaq nga. Aerkhawf tiq khoer nar yawzeu baw. Yawjeq majeq aer ma. Yawjeq majeq khaqdzerzaq teu, arlawq, yawqha cawq nae jawrluf gar, or, bawtaq taqdawr-eu ghaq laer kharngeur jeq daeqnaeq nya mae lawr, arlawq. Aqcawq ngaeq-aer jawr nar ngaeq-aer-euq bi safdawr-ir ni janr lawr. Yawqha khaqdzerzaq-eu myavkhanq-anr pyav-eu, bi safdawr-ir ni janr nga lawr. Nar yawzeu baw jeq maqngeur nga. Ngeur mae, ngeur mae, arlawq, nar tov-aer ghae-eu mirnae lawr nar, teumirnae, arlawq, tov-aer yawzeu maqbaw aqbar jav mirnae, arlawq, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr bae yawzeu baw laer aer naeq nga lawr. Nar khaqdzerzaq teu nar, arlawq, yawqha-euq miqzaq-anr bae, arlawq, gaq-eu khoer, mrdov lef-eu aer khoer, arlawq, ngaeqdov lef-eu khoer, arlawq, yawteq mirnae. Teumirnae yaerbof lafkhoer nar yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq laer aer-eu teumirnae aer-a, arlawq. Nar yaqzo le nar, gaq-eu khoer mrdov lef-eu aer khoer nar, arcuiv yawsaq mya lawr. Arcuiv taef maqnga, arlawq. Aerkhawf khoerngae taf-aer ciqcaev nar aqkaq ghanrcae nar maqgar. Maqgar lar mae. Maqgar lar. Maqngeur nar, yawghanr, arlawq, gaq-eu yawghanr nga, gaq-eu yawghanr taef jav. Gaq-eu yawghanr, yawqnanq laer gaq maqjav nga lawr. Maeqtaq-awr gaqmya de laer maqjav jeq nga lawr. Ok, maeqhu paw ircaf ma dov, arlawq, ardanq bae kawv lanr geu-awq-a. Tiq, khaqdzerzaq hawr-eu miqzaq nyiq ghaq luf, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Miqyaer-euq dawq uqmov yajawr-eu mae. Yaqmiqzaq ghaq taef maqngeur-eu khaqdzerzaq ghae Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov yajawr nya nga. Yaqmiqzaq ghae Sanqpaq Yeqsur uqmov nar nyiq ghaq luf tov dzawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar jeq khawf ngeur. Yaqmiqzaq ghaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-eu jeq khawf ni gar mawrlar nga. Nar khaqdzerzaq yaqmiqzaq-anr hawqshaq gaq jeq khawf ni gar mawrlar nga. Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr ngae tiqjawr lawr. Aerkhawf ni-aq Sanqpaq Yeqsur uvkhaq uvlanr-eu uqmov maqjawr nya nga khoerngae nga. Tiq ghaq tir-aq yawzeu maqbaw nga laer mawrlar khawf pyeuf nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aernaeq nar arbar tiqbar bae noeqmawr lar nya lawr. Ardov Tivmorseq 7 lof khaq bae Jarlif ardov aertaq mae lawr. Kalizaq maqngeur ghaq bae taqsheuq laer lawr. Yawshaef hawr yawzanr maqkeuq ler nya aer-eu, aqda Saqlor maeqtaq haw-aq nyir deuq arlawr. Yawshaef hawr yawzanr maqkeuq ler nya aer khoer nar cawq maqcawq taf nya laer aerkeuv maqngeur-a lawr. Aerkhawf sheuqdanq dzaq gar sheuqdanq dzaq-awr nae nymrdanq danq gar keuvler nar Kalizaq maqngeur nar taqsheuq laer aermawf jeq pyeuf nga lawr. Aqjeq mirnae birpav laf iqdaeq iqcae bijav lar gharduq laf aernar maqngeur-a lawr. Aerkhawf aqdui ha Kali arlawr aqdui ha Miqyaer naeq-aer can ngae tiqjawr garkawv maqbi dovlar-ni, garkawv teu nar maqbi dovlar-ni, yawjeq majeq aer ma, yawjeq majeq taq-iq tsawrhaq nar paershuir jan nga nae, yawjeq majeq zaqmiq aqbur nar khaqdzerzaq uqmov yawjawr mirnae lawr. Teugar aqshoe aertaq mae lawr. Khaqdzerzaq uqmov yawjawr-a aqjeq mirnae nar khaqdzerzaq nar uqduq pyeuf mirnae lawr. Yawjir-euq uqdzan ghaq pyeuf mirnae lawr. Nar yawjeq majeq zaqmiqzaq arlawr, Kalizaq maqngeur-eu ghaq bae khaqdzerzaq sheuq-ir nar lawr, sheuq-ir nar lawr. Aqyawf uqmov yawjawr beu. Nar aqyawf Kalizaq maqngeur nar paershuir bae uqduq yawtanq-ir beu. Aqjeq mirnae nga arlawr, aqyawf uqmov yawjawr mirnae arlawr. Nar teumirnae garkawv doer maqbi dovlar-eu gharduq arlawr, Kalizaq yawkaq sheuq laer lawr. Miqyaer gar mr khawf ghovshaw dzaeqlar nga. Nyiq-a lof tiqkanr taef can nya nga lawr, heulof-aer nar tiq ghaq tir-aq ghovshaw nya lafkhoer tsawrganr lef nya nga. Maqngeur nar yawjeq majeq nawr paershuir sheuq-awr arlawr, yawjeq majeq nawr paershuir nar ngar Kalizaq nga. Jawrnan keuvlar nar ngar uqduq tanqnymr ir mawf nga. Nar aqyawf nar, nar yamr maqngeur nar khawf paershuir nymr laer nae uqduq tanq ler. Nar haeq lawr tiqpaw ir siq arlawr. Nar ghawqmya jeq maqghovshaw nya arlawr. Haeq lawr aqdui ha yawjeq majeq aqdui ha bif-eu damq-eu, bif-eu mawf-eu damq mawf-eu keuvlar nar lawr. Khaqdzerzaq khawf narhaq nga. Aqjeq gharduq damq-aer lawr, aqjeq gharduq bif-a laer lawr. Aqyawf ha maqghovshaw mir-aer lawr. Nar teumirnae Miqyaer nar Kalizaq maqngeur-a taqsheuq laer lawr, sheuqdanq dzaq laer lawr. Aerkhawf ghawqmya ghaq jawr mae arlawr. Aer Miqyaer tersar narhaq nae arlawr, yasheuq nga lawr. Ghawqmya ghaq khawf jawr mae de arlawr. Kalizaq maqngeur gar nae Kalizaq bipyeuf laf khawf jawr mae arlawr. Aerkhawf ghaenya nar Kalizaq yawkaq sheuq laer lawr. Maqbi shaq gharduq nar myaqmyaq nar, myaqmyaq nar aqcawq tsawrjeuq sheuq-ir nar aqcawq tsawrjeuq nae bi gheudov nga. Sanqpaq Sawrlormoq khawf mawrlar mae arlawr. Aqcawq tsawrjeuq taef sheuq taq-awr arlawr, miqzaq teu myav ghaq sheuq taq-awr arsaq saqler ngae-aq, miqzaq teu myav ghaq sheuq nae nar arsaq saqler ngae-aq, Irsaqleqlav mirkhanq khawf tanqpanq ma maqkhawr taef. Teu baqda mirnae Kalizaq yawzeu maqbaw ni pyeuf-ir taq. Mae arlawr. Nyiq nar arlawr, guiqlanq saflar paw-aq zaqmiq hawr-eu khaqdzerzaq tiqkawv mae maqbeugar. Nyiq ghaq luf Yeqsur lafkhoer jeqbir of-eu mae arlawr. Nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mirnae, Yurdav hawr-eu Heqlaqsar, zaqkhav hawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqpar baw mae. Khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq khawf maqpar baw mae arlawr. Aergeuf nar yawqha aernar nyir dawq arlawr, guiqlanq saflar paw nar aqdui ha nar artiv gordzaeq-eu artiv nyir dzaeq nar maqjav. Khaqdzerzaq hawr-eu miqzaq khawf arlawr, Miqyaer-euq lafkhoer nar aqyawf tiqkawv le dir-a arlawr. Khaqdzerzaq aqli-aer maqbaw nga lawr, tiqkawv lof di mae, tiqkawv lof di mae arlawr. Zaq hawr-eu tsawrkhav laer khawf maqbaw-a arlawr, Miqyaer lafkhoer nar tiqkawv lof dir-a arlawr. Smr, shiqshaq jir paw-aq, miqzaq taf-aer khaqdzerzaq aryaq artiv gordzaeq-eu mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu jeq-aq, miqzaq khawf khaqdzerzaq lof-aer dawrcoeni Yeqsur-euq uqmov jawr-eu mae. Aermawf nar teughaq, or jeq lawr, shiqshaq jir paw dzoeqdzaq mr-eu gar yawfjir-anr teq gar beu khaqdzerzaq uqduq pyeuf mirnae lawr. Shiqshaq jir paw aernar tiqjeq dzaq aernar aqyawf dzoeq nga khoer nar khoer mirnae, guiqlanq saflar paw aer le nar miqzaq teughaq maqteq-a laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir dawq-aer lawr, miqzaq ghae khaqdzerzaq lof tiqkawv lof di nga laer guiqlanq saflar paw aer le nar tsawrkhav khavlar-euq laer aernya nga. Nar arlawq Miqyaer nar baoq aryaq nar khaqdzerzaq mae bifnaeq taq-euq mirnae aqnyir dawq arlawq nar, ngar tiqdawq yagaq haw-iq arlawq. Khaqdzerzaq teu nar uqdzan ghaq sheuqghae ghaq yapyeuf mirnae Miqyaer nae bif-eu baoq aryaq arlawq. Nar naef saqdaq teu teu siqnya nga. Nar teumirnae lavcawv nga laer arlawq ngar yagaq haw arlawq yagaq haw taef maqngeur mawrlar-eu bar pyeuf mae. Aqjox lavcawv nga aernar, yawqzo aqli deuq maqngeur nar khawf khaqdzerzaq teu maqsheuqghae narni, maqsheuqghae narni aqjeq khawf miqzaq taef bimr aqjeq khawf khoer mae lawr mawrlar aqbar mae lawr. Byaer byaer lar-eu khawf, byaer byaer lar khawf ngeur aerkhawf khaqdzerzaq aergeuf nar yawdui dui-eu lawr maqsheuqghae-eu lawr. Maqsheuq ghae ni lawr. Ngar mae, teu nar arduq artiv khoer jawrduq jawryar maqtsaq nga. Aqdir mar-aer nar khaqdzerzaq teu nar mrpaq ghae gar nae arlawq aerkhawf aer lawr. Arceuv hawkhof le nar khoerngae ba nar yapi dawrdawr-aer Marmar-aer nar yawqha nymrgawq yawdoer laer aer-awq mae heu-aq. Marmar-aer nar Miqyaer-aq yawfjir teq nar khaqdzerzaq laer gar Miqyaer bidzoeq laer Miqyaer baoq bifnaeq aryaq ya dzeur taq nar-eu mirnae, Miqyaer taef-aer haer bimr khoerghae maqtsaq-a. Marmar-aer nar Miqyaer nae bifnaeq laf aryaq-anr heugar zmq nyani, yawmuiq muiq-anr zmq nyani ya dzoeq nya ngar yawmuiq jeq-aer lawr. Nar heulof maqjanr nya mirnae iqdaeq iqcae jeq teugar dov-ar nga nar. Teu baqda mirnae arlawq teugar mirnae naef saqdaq heu arlawq yawf siqnya mirnae lawr. Teu tawr-aer zmq zmq-aer arlawq lavcawv luf nga. Khaqdzerzaq maqbi turlar ni, arda uqduq tanqnymr bae haw ir-awq arlawq uqduq tanqnymr teu nar, aqdir mar-aer nar arlawq khaqdzerzaq teu arlawq yaqyo aqli teu turlar paq ghae gar nae arlawq Kalizaq ghawqmya mur teu arlawq khaqdzerzaq teu uqduq tanqnymr maqur lar. Naef saqdaq siqnya mirnae naef saqdaq lavcoeq nga lawr. Maqbi davlar ni gharduq aer ma daeqka duidui luf nga lawr. Nar teumirnae ghawqmya ghaq khawf mawr haw ma de arlawq yagaq haw ma. Miqzaq Miqyaer jan mirnae arsaq nar ya khaqdzerzaq of khof lar nae lawr. Teukhawf yagaq haw ma arlawq nyir dawq lawr nar teukhawf terjaq nar yawmuiq nga nae arlawq. Nar ngaq arlawq oeq arlawq oeq nar zaqmiqzaq arlawq maqtsaq maqdawr-eu jeq-euq uqmov khawf yajawr-eu laer maqngeur-a. Arlawq ghaqkhaer sanqbof lafkhoer teu nar maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer nar arlawq aergeuf nar maqya hageuf nga. Maqya hageuf nga maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer nar arlawq maqmuiq-eu jeq lafkhoer lawr maqya hageuf nga. Yawf-aer nar arlawq nyir dawq nga, yaerbof yawzeu baw-eu laer aerngae, hawpir-eu uqmov dzawlar-eu laer aermawf-eu mae. Nar yaerbof-eu byacaevni aertaq mya lawr, yawzeu baw-eu laer aerngae heu, Sanqpaq Yeqsur hawpir-eu uqmov dzawlar-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur khoer hawpir-eu uqmov maqdzawlar nar, hawpir-eu uqmov gar maqdzawr ni lafnyir dov-ir nar heu-aq, or jeq lawr, yaerbof lafkhoer yawzeu baw-awq laer aertaq-eu gar nae handzeur-euq mirnae, maqtsaq maqdawr jeq khawfni dov-ar nga. Yawzeu maqbaw baqdanae lawr. Aergeuf nar, yawzeu baw laer aergeuf nar arlawq, aqyawf dawqtsuif khoernar tiqjeq aernar, hawpir-eu uqmov dzawlar-awq laer aergeuf nga lawr. Hawpir-eu uqmov dzawlar aergeuf nar, khaqdzerzaq bae yawzeu baw laer aer teugar khawf arlawq, hawpir-eu arlawq khaqdzerzaq-euq uqmov yawmuiq jawr laer lawr. Khof nar khawf yaerbof baoq aryaq laer aerngae, za-awr zmq gar aermawf mae. Baoq aryaq nar, baoq aryaq nar aqyawf artiv jav mirnae lawr, yamr arlawq yazmq-eu khoergar bae aerkeuv nga arlawq. Arlawq nyir dawq tiqjeq par aernaeq mawf nar, nymrcif nar cawvdov teu lafkhoer nar arlawq tiqtaf lafkhoer ya taef arlawq nyiq pyawq arlawq nyiq pyawq arlawq nyiq pav jav taef nga. Nar teumirnae nymrcif jir-eu yawkawr nar khawf taqzanq ler de. Maqbi zanqler mawfnya de arlawq jir-eu yawkawr nar lawr. Tiqtaf taef mirnae lawr nyir dawq arlawq teumirnae nymrcif nar sharnoeq ngae-aq, arcuiv yawkawr jeq mae arlawq nymrcif arsaq saqler-eu lawr. Arlawq teugar tiq ghaq bof le nga maqngeur haeq teugar ardov teughaq baqter gui naeq ma. Ardov maqngeur nga aryuif jeq nga arlawq. Aqjeq laer bof le nga. Ngeur mir-a saqlaq-or. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de arlawq aerkhof naeqlaf-eu de. สวัสดีค่ะ jeq arlawq dawqshawq pu ma สวัสดีครับ arlawq. Ok, haeq muiq paw ircaf ma arlawq nymrcif jir-eu yawkawr nar taqzanq ler de nyir dawq arlawq. Smr nar, Miqyaer nae bif-euq ardeuv artiv-anr banq-eu, banq-euq arlawq. Miqyaer nae bif-eu ardeuv artiv-anr banq-euq arlawq. Aergeuf nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq ardeuv artiv-anr bae arlawq. Maqjawr ni, maqjawr ni taef maqngeur lavbanq, lavbanq lavlanr-eu lavkaf lavshir-eu taef aer nya nga lawr. Jawrduq jawryar arduq artiv maq lavtsaq-eu laer khawf aer nya nga lawr. Yawkaq yawshiv-aer tiq laftav jawr paq-aer ghae nae tiq dawq-eu par bi jawr laer lawr. Nyiq laftav bi le laer lavbanq lavlanr taq-euq arlawq laer keuv nga lawr. Ok, tiq nar, erbav aqjeq aqjox-aer laeq-ir-euq la laer aernar, Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq aryaq khanqdzeur-euq mae arlawq. Yawqha-eu laer aernar, aqdaq hawr erbav arlawq ardanq bae ngae nae arlawq Miqyaer nae arsiq tiqpyav dzaq laer khaertaq-euq arlawq khaertaq-euq jav arlawq. Nar teugar bae khanqdzeur-euq arlawq teugar nae khanqdzeur-euq erbav nae jeqhu danqbae nae pyav dzaq mae lawr arlawq. Nar teugar mawrlar arbar khoernar arlawq khanqdzeur-euq arlawq aqyawf jeqhu mr-ir nga. Aerdawq maqgaq ler ni mr-euq baqdanae. Nar teumirnae mr-euq aryamq keuvlar nar khaqdzerzaq arlawq mr paq jeqhu baqter can paq-aer ghae nae lawr. Aerkhawf erbav bae arlawq Aerbar teu aqyawf jeq hmq janr-ir nga lawr. Teugar mirnae laeq-ir nga lawr. Teugar nae laeq-ir nga lawr. Erbav puiq-eu iqbax miqzaq yawqghaq navluf-anr tsoeq-eu mae. Aqyuif aqnyir piluf ngae hawr-eu aqnyir ciq ngae nawr yamr, nawr yamr-eu shaqzanq heunav maqtser nafdzaeq larni ngar janr ma. Nawr khoernav nav-aer yashaq khawf, nawq-euq khaqdzerzaq-anr nawr aqmyanluf nuikhanr jav taef-a. Aerkhawf, nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov nawr yadzawr taef-a. Arlawq, teumirnae, heugar aertaq mya lawr byacaevni, Erbav teu lawr Miqyaer-anr puiq-eu baqdanae lawr, aqyawf tiq ghaq puiq-eu baqdanae mirkhanq-anr yaq-anr coeq-eu, arlawq, mirtsaq khoertav yawqghaq navluf-anr coeq-eu, arlawq, nar, heugar aertaq nar, heugar heudeuq-anr guihaw ngae khoermir ghae-aer jeq nga laer noeq-eu nga. Aqdui ghaq Aqkaqzaq-anr cae le, yaqmir aqbur le yawqha khaqdzerzaq-anr nuikhanr maqshir ni, arlawq, yawmuiq ngaeq gar nae khawfni tov tiqjeq, dirda-anr ngaeqcoeq nae bi teuv laer khawf ngaeq nya gar dur mae lawr. Nar khoer nuikhanr ghae nga jeq, yawqha khaqdzerzaq-anr nuikhanr maqshir-eu lawr. Nar, teumirnae, nar, aqmyanluf, arlawq, aqmyanluf nuikhanr maqshir ni, yawqha-eu, aerkhawf ni-aq, aqjox nuikhanr maqshir aqjox ghae khawf ni-aq, uqdzan ghaq nar khaqdzerzaq mirnae khaqdzerzaq uqmov yadzawr nga lawr, arlawq, yaqnyir deuq. Teugar teukawv bae mawrlar mae, arlawq. Smr nar, nuikhanr jav taef-aq, arlawq, nuikhanr jav taef laer aer-eu teu nar, Heqbyaer dawq teu nar, uvtaeq uvkhaq nyaeftaeq ghaqler mawf-eu laer aermawf-eu mae, arlawq. Nuikhanr jav-eu laer aqyaerbof yawoer lafkhoer bae, ardanqbae sanqbof lafkhoer bae, aerkeuv taq-euq teugar nar, ghaqler mawf-eu, arlawq, nyaeftaeq mawf-eu, aergeuf nar, Erbav nar aqbur nga lawr, aqbur teu, yaqzo aqli-anr khaqdzerzaq-anr bae nyaeftaeq mawf-eu, uvlanr mawf-eu. Aerkhawf aqdir ma-aer nar Miqyaer bae khoer nar khaqdzerzaq nar, lawq, tif. Aerkhawf, zaqmiqzaq nar yawf tif pyeuf mawf-eu, arlawq, jawr-eu, arlawq, lavkaf lavlanq taq-eu, arlawq, nar teugar maeqhu paw guiqcaf nar, zaqmiqzaq yawqha geufmawf-eu jeq khaqdzerzaq-anr aqjox-aer tsawqpyawr gheupyawr nya paq nga laer laejae-eu mae, arlawq. Aerkhawf, Miqyaer Erbav-euq uqduq geuf-awr uvlanr-eu aryaq khaqdzerzaq-anr biftaq-euq mae, arlawq. Teugar Miqyaer nae byacaevni aertaq, arlawq. Zaqmiqzaq teu ghawqmya pov khaqdzerzaq-anr bae sheuqghae mawf-a, sheuqghanr mawf-a, arlawq. Aerkhawf taqngae de, arlawq, Miqyaer khaqdzerzaq-anr bae uqdzan, arlawq, uqduq bipyeuf-a, arlawq. Teugar bae aqsur aertaq-euq tiqdawq byacaevni dovlar, gheupyawr mawf-eu, tsawqpyawr mawf-eu, arlawq, yawjeq majeq, aer ma, yawjeq majeq, nawr tmrhmq maqzeur naeq nar, ngar maqpar gaq ma de. Aqyawf bae ghaqler ni gharduq, aqyawf bae aqjox gheupyawr nya nga laer tov gharduq, arlawq, nymr, YouTube maqngeur TikTok lafmur bae mawrlar-eu, aqbar mawrlar khoer lawr, khaqdzerzaq teu miqzaq-anr guv-eu le. Khaqdzerzaq teu miqzaq-anr guv-eu, maqmuiq-a, maqmuiq-a laf aernar, tiqjeq dzaq nar yawmuiq mae. Aerkhawf tiqjeq dzaq aernar, aqjox maqmuiq nga aernar, teugar taiq-eu video lawr, taiq-eu naq-anr lafmur maqaer lawr, taiq-eu TikTok lafmur mawrlar khoer nar, khaqdzerzaq teu miqzaq bae uqduq danqtanq-aer tanqsar aqgeu jeq janr khawf, arlawq, nar khaqdzerzaq teu janr maqlar nar, miqzaq nae bi diq nga, arlawq. Arnavni ghae maqsiq le. Nar teu, ngar bae, arlawq, ngar bae siqlar khoer nar, tanqpov tanqlar jav taq nga laer lawr, tanqpov tanqlar jav taq nga laer lawr. Khaqdzerzaq gar, yaqmiqzaq bae guvgar pyur baf sarkhawf uqduq danqtanq-aer, arlawq, arlawq, aer maqmuiq-eu dzerdzaq aer khoer nar tiqjeq dzaq nga nae, arlawq, aerkhawf teu nar aqbar teu mawrlar khoer nar, aqyuif geuf-eu ghaq nar aqbur-aq, aqyuif geuf-eu ghaq nar aqbur nar, aerlef nar mawrlar-eu aqbar khoer nar, arlawq, aqdir ma-aer nar khaqdzerzaq teu uqduq ya pyeuf gar nae, arlawq, nar zaqmiqzaq, arlawq, teu uqduq pyeuf taq nga laer lawr. Mawrlar-eu aqbar khoer nar tanqpov-aer jav taq nga laer lawr. Teumirnae Miqyaer-euq ardeuv artiv-anr banq-eu laer khawf mawrlar nga lawr. Ardeuv artiv maqtaq tsaq ni, khaqdzerzaq tavle dzaeq nar Miqyaer-euq aryaq khoer Miqyaer nae bifnaeq, khaqdzerzaq bifnaeq taq-eu khoergar khanqdzeur mirnae, khoergar ardeuv artiv nae banq-ir mawr-a nga lawr, yaqnyir deuq, arlawq. Baoq hawr yawshaef khanqsaer khoer ghawqdov lar khoer khawf, maqmyaq nga lawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf maqdov-ar nga lawr. Miqyaer naeq-aer maqtsof tsaf-euq zaqmiqzaq-aq, khaqdzerzaq-euq uqmov dzawr-eu nuikhanr maqshir-a. Khaqdzerzaq khawf, yawqha nuikhanr geuf-awr, yaqmiqzaq-anr khaeq-eu tsawrhaq pyeuf-ir nya-eu mae. Arlawr, Miqyaer naeq-aer maqtsof tsaf-eu yaqmiqzaq teu nar khawf ni-aq, yawqha jeq lawr, khaqdzerzaq uqmov dzawr-eu laer aer-eu teu nuikhanr maqshir nga, maqjawr coer nga. Maqjawr coer mir-aer ngaeqkhof ler, nar aerkhof ler, nar haeq khoermirnae nga. Khaqdzerzaq nae bifnaeq taq-eu aryaq-aer gar ardeuv artiv gar maqtsanq taeq mirnae, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq ardeuv artiv-aer gar mrbanq laer mawrlar nga lawr. Nar khoermirnae, khaqdzerzaq ghaq khawf nae-aq jeq, yawqha nuikhanr geuf-awr, yaqmiqzaq-anr khaeq-eu tsawrhaq pyeuf-ir nya mae. Nar, aermawf-eu jeq nar, yaqmiqzaq dzawq hu ter nga. Khaqdzerzaq-euq aryaq uqmov maqjawr nyani nuikhanr maqshir maqshir-aer nuima-anr byuq luf nga lawr. Tiqnan hawtaq teu aqjox aer lawr maqsiq-awr laer lawr, nuima paelar iqdaeq iqcae taer jav-eu heulof ghae khoer, Miqyaer ardeuv artiv taqbaw taq-eu gar nae mrbanq nga lavlaeq nga laer khawf mawrlar nga aqyuif aqnyir deuq-eu arlawr. Nar, aqmawr lar-eu aqbar khoer nar aqyuif aqnyir deuq lawr. Aqsur aerkeuv maqlawr-ar, zaqmiq aqbur lawq ngar YouTube lafkhoer TikTok lafkhoer bae haw ngae mawrlar khoer nar, zaqmiq aqbur teu khaqdzerzaq bae arlawq yaeqbawq-aer janr arlawq. Uqduq dawqtanq-aer bi ghae maqngeur nar khawf, nuima paelar khawf diq arlawq. Teu nar aqsur ardanq bae ngae aqdui hageuf-eu gar bae maqtsaq ler-a de. Zaqmiqzaq khaqdzerzaq bae yawyaeq yaeqbawq-a laer aer-eu teudawq bae arlawq. Nar aqsur yageuf lef-eu teugar bae khaqdzerzaq teu Miqyaer maqjan tsawrhaq nar miqzaq bae yaeqbawq-aer janr-a arlawq laer aertaq mae lawr. Nar teu khawf aqsur ardanq bae ngae aqdui hageuf naeq-aer arlawq maqtsaq ler-a. Khaqdzerzaq yawqha miqzaq yagaq laer aertaq. Nar yawawq-aer ya aer nar, Miqyaer bae maqjan tsawrhaq deuq nar yawawq-aer aer nar, miqzaq nar khawf khaqdzerzaq uqmov maqjawr nya. Nuikhanr ghaqler-eu aqyawf bae uvlanr mawf-eu aqyawf-euq uqduq pyeuf mawf-eu yawawq-aer nar, aqyawf bae sheuqghanr mawf-eu aqyawf bae sheuqghae mawf-eu yawawq-aer nar lawr. Aerkhawf khaqdzerzaq teu nar Miqyaer maqsiq nya, Miqyaer maqjan tsawrhaq nar khawf miqzaq bae yawzeu maqgaq, maqgaq-aer khoer nar diqnaeq-eu yaeqbawq janrnaeq-eu arlawq. Teumirnae Miqyaer bae maqjan nar tanqpov tanqlaf-aer javtaq-euq teugar mawrlar aqbar nya arlawq. Yawdoer meuq-eu arlawq, jawrdov pyeuf mir-a de arlawq. Haeq maeqhu paw ircaf ma jir geurlar maeq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Oeq kawv tiqkawv arlawq, garkawv kawv ma oeq kawv tiqkawv nar, miqsawr yawzaq arlawq, yawqjir-euq safjav arlawq. Miqsawr yawzaq yawkaq safjav jav nga arlawq. Ardanq bae hmq nar, maqpar lar nya-eu safjav jav-eu mae arlawq. Maqpar lar nya-eu safjav jav arlawq. Ardanq bae sanqbof lafkhoer bae, maqpar lar-eu safjav aer khoer nar, yawawq aer nar arlawq, tsawrhaq tiq ghaq khawf nyiq ghaq pyeuf-ir-eu arlawq. Mqba nar lawr, tiqkawv lof-aer, tiqkawv tiq ghaq lof pyeuf-ir-eu lawr. Aergeuf nar lawr, aergeuf nar nyiq ghaq khawf tiq ghaq lof pyeuf-eu nar, yawawq-aer arlawq, yawawq-aer tiqsiq tiqsaq taef-aer pyeuf-ir-eu, yawawq-aer nar, miqzaq nar khawf arlawq, erbav nar, erdav, erdav jer. Erbav nar khawf aqdaq-eu arlawq, bijaev nae erdov ngaq lawr, tiqsiq tiqsaq nga lawr, arbar khoer noeqcawq de yawjeq majeq maqbar lar minav nar tiqjeq tiqpawf nya nga. Nar bar lar dzeur nar, tiqgar of khof lar gharduq nga lawr. Gawf lar-euq lawr. Tiqkawv lof gawf khof lar-eu gharduq nga lawr. Arbar tiq dzaq bae noeqcaw nar-aer ma arlawq. Nyiq, aqdui hawr-eu Miqyaer-anr dur-eu mae. Aqdui janlar ngae, aqyawf kharjav-eu jeq aqdui-anr biflaf-awr, aqdui aqyawf-anr anaeq-eu ma. Arlawq, heugar aqdui janlar ngae laer aer-eu teugar tmq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf jir jeq-aer heugar maqsiq nyani lawr, maqjan lar khoer-a lawr. Nar, aqdui haq Miqyaer janlar ngae tiqjawr, janlar-awr nae Miqyaer yaq pyeuflar ngae tiqjawr, aqyawf gaq-eu jeq maqngeur nar, miqyaq yawyaq yawqjir sarjax yizir daef teu, Miqyaer khoer aqyawfnyaf maqsiq danqdzaq minav nae Miqyaer nae bifbyan naeqtaq nga laer mawrlar nga teu arlawq. ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ arlawq. Ngeur mae de arlawq, tiq ghaq yawzeu yabaw mae arlawq. Aqshoe ardanq bae garkawv uqdzan aer lof-aer arlawq, yawzeu baw-eu arlawq, yawzeu baw-awr nae joeq-eu zawqjir laer aertaq arlawq. คือให้เกียรติ arlawq, ให้เกียรติ แล้วก็ aergeuf nar taq paw yurdov le nar, ให้เกียรติ แล้วก็บริหารครอบครัว laer aer nga lawr. Taq paw yurdov nar lawr, ชื่อเรื่อง arlawq, ชื่อเรื่องของคืนนี้เนาะ คือการให้เกียรติ แล้วก็การบริหารครอบครัว arlawq laer aergeuf nga lawr. Teumirnae tiq ghaq tir-aq yawzeu baw-eu tsaq mae arlawq. Aerkhawf yawma ma laer aernar, zaqmiq aqbur nar khawf khaqdzerzaq-anr bae yawzeu yabaw-a. Nar khaqdzerzaq nar khawf yawqha miqzaq-anr bae yagaq arlawq. Yaerbof Jarlif lafkhoer bae teu byacaevni aertaq arlawq. Nar teumirnae yawma ma laer aernar teu nyiq dawq arlawq. Smr nar sarjax heu Miqyaer nae bae-awr taqhuiq-eu mae arlawq. Sarjax nar Miqyaer nae danqbae-eu ghaq pyeuf nga arlawq. Arsaq saq kawv ngaq dov. Ngaq, nyiq ghaq khawf tiq ghaq, nyiq ghaq khawf tiqsiq tiqsaq taef-aer pyeuflar-euq, nyiq ghaq khawf tiqsiq tiqsaq taef-aer pyeuflar-euq. Saqlaq Daqyeqlar nae aer-eu lof-aer lawr, maqshuif danqdzaq khoer, tiq ghaq tir-aq maqsiq nya khoer tiq ghaq tiq gar dzawr nga laer aqshuif danqdzaq nar khoer-aq nyiq ghaq lof tiq ghaq lof pyeuflar nga. Nar khoer mirnae haeqgar aqjox pyeuflar nga laer haeqgar gui-aer hawma yaeq nyir deuq tiv. Khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda-anr ghawq-awr miqzaq naeq-aer yataf gawf, tiqsiq tiqsaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae arlawq. Heugar aqdir aq mrpaq maqsar noeq nar, aqma aqda taef byaerdzae nae bi saqlaq maqngeur mae laer lur noeq-a. Maqngeur-a yaeq nyir deuq arlawq. Aerkhawf ni-aq, aqdir aq miqzaq maqdzawr le ngae lor nar nmr maqdur nga lawr. Miqzaq dzawr le nar miqzaq yagaq nga-eu nar, gaq jeq-aer miqnaeq nga lawr nar tiq ghaq tir-aq yawzeu baw lafkhoer arlawq. Nar-eu mirnae tiqsiq tiqsaq taef-aer pyeuflar nga lawr. Nar-eu mirnae tiq ghaq tir-aq yawzeu baw, tiq ghaq tir-aq gaq dawqmuiq ngae laer lof-aer yadzanr naeq nga lawr. Aer geuf nar arlawq, teugar yaerbof lafkhoer bae aer gar khawf nar arlawq, aer gar khawf nar yawjeq majeq oe mr bar dzeur nar arlawq, miqzaq hawr khaqdzerzaq yawkaq arlawq tiqnymr laer yajawr arlawq. Aer le nar, byaerdzae-awr nae tiqghaq tiqmeuq-anr bae jawr-ir laer nmr tawr nmr maqngeur nga lawr. Aerkhawf arlawq, hawsav nyani gharduq lar maqngeur nar khawf, aqyawf tiqkaq-anr jawr gar nae tiqghaq tiqnymr laf laer lawr. Garkawv khoer arlawq maqbi, aqjox paq nga maqbi dov teu nar ni maqbi suqsaq lar ni gharduq aer ma. Aqyawfnyaf, aqyawfnyaf yawkaq khoer tiqdzaq aernar, yaerbof lafkhoer bae teugar khawf nar lawr, aqyawf ha taef-aer arlawq danq nya bae par nga. Aqdui khaqzaq nar, zaqmiqzaq nar khawf khaqdzerzaq-eu nymr bae jawr mae lawr, nmr mae laf. Aerkhawf, tawr-aer maqngeur ni yaerbof lafkhoer khawf nar lawr, aqyawfnyaf taef-aer arlawq ya tsov par yadaq arlawq, nymr danqdanq-ir nga lawr. Teu mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr. Nyiq kawv tiqkawv teu nar, tiqghaq-anr arlawq tiqghaq of taef mae arlawq. Aergeuf nar, khaqdzerzaq arlawq miqzaq yawkaq arlawq tiqghaq taef-aer siqnya taef mae. Aergeuf arlawq nyiq dawq lawr tiqghaq taef-aer arlawq nyiq ghaq maqngeur, smr ghaq maqngeur arlawq oeq ghaq khawf maqngeur arlawq nyiq dawq lawr tiqghaq taef-aer of arlawq. Khaqdzerzaq tiqghaq miqzaq tiqghaq taef-aer arlawq. Nar, smr, yawqha-euq miqzaq yawzaq naeq-aer maqngeur-eu yuftaf-eu-aq, banq-eu muv-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu nga arlawq, yawqha miqzaq naeq-aer maqngeur-eu maqngeur nar, aqcawq nae jawr-ir laer oeqluf ghae khoer khawf ni banq-anr joe-ir jeq pyeuf nga lawr. Arlawq maqmar-iq, nymr-euq sarkaq nar jeq beu myaq mae lawr. Miqyaer maqsiq nya deuq-anr yaqpar myaq dzaeq-a. Aqjeq mirnga aernar, garkawv teu ngaeq-eu, garkawv teu kawv keuvlar nya-a ngaeq-eu yawsaq mirnae arlawq. Kawqbyan guir-iq mir-a. Miqyaer maqsiq nya deuq nar jeq, heujeq nga, nyiq tser maqbar minav nae irkanr oe laer lawr, heulof yuftaf heulof ghae heu, Miqyaer heulof maqmaeq taq mirnae lawr, Miqyaer paw-aer lef nar aqyawf banq-anr nae joe jeq pyeuf nga nar, Miqyaer nar, marmarni khoerghaq nae jawr nar, khoerghaq sheuq nae jawr nar, yawqghaq yawq laer maqjawr paq-ir ni lawr. Aergeuf nar, yawf aernar yawqha-euq miqzaq arlawq maqbar khoerkeuvni arlawq maqya jawr taf nga nae arlawq yawf aernar, bar-eu ghaq khoerghaq nae maqngeur nar arlawq yawqghaq yawq nae maqya jawr taf nga laer yawf-aer arlawq teu aergeuf nga arlawq. สวัสดีค่ะ อาจารย์ jeq arlawq, arvi arlawq, arvi arlawq, dawqcawq puq ma de vi-awr de arlawq, dawqcawq puq ma. Nymr pov nar, oeq kawv tiqkawv arlawq, oeq kawv tiqkawv nar miqzaq yawzaq arlawq yuftaf jawr taf-eu-aq, tsaq-awr muiq-eu Miqyaer nae bif-euq arlawq gaq-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq byanlar-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Yuftaf jawrtaf-eu teu nar, Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf nga arlawq. Dawrcoeni aer le nar arlawq, bifnaeq-eu lafsawq, yawdoer muiq-eu lafsawq arlawq. Aerkhawf arlawq, maqaryamq maqtsaq lar ngae maqya zmq ma lafsawq teu arlawq. Lafsawq teu nar, aqgeu ngae lafsawq pyeuflar nga nar, aryamq tsaqlar ngae bar ngae khoer ngae lafsawq pyeuf nga arlawq. Aerkhawf maqbar minav-aer arlawq, lafsawq khoer hmq panq nar lafsawq maqngeur nga, lafsawq maqngeur nga, khoeqgeuf arlawq, panq khoeq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Lafsawq nar, yawjeq majeq tiq ghaq khawf tiqjeq biflar nar, aryamq tsaqlar ngae biflar nar hawr-eu khoergar ngae panq-eu, hawr-eu khoergar uvtaq taq gar panq khoeq-eu arlawq, yur khoeqgeuf-eu arlawq. Aryamq maqtsaq gar panq-eu mi nga. Nar khoer nar khoeq-eu lar khawf aernya nga lawr arlawq. Nar teumirnae teugar yawf aernar, Miqyaer bifnaeq nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf nga arlawq. Yuftaf jawrtaf teu aerkhawf, aqdui ha tsawrhaqzaq nar, aryamq maqtsaq lar minav-aer lawr nar, yaqjir paw khawf gheu nae saqdaq khawf murjur murjur arlawq. Nar teumirnae lafsawq teu hmq nar, cawv-ir-eu lafsawq pyeuf-ir nya nga arlawq. Ngaq, miqyaq hawr-eu khaqdzerzaq yawkaq taef-aer bi ymq-eu laer bae-euq khawf, naef sanqpaq lavcawv-awr ymq laeqluf-eu mae. Teumya arlawq, bi lur bi caer gha-eu laer lafsawq bifnaeq laf nga. Maqmar ni nar Miqyaer nyiq ghaq luf lawr bi lur bi caer gha gharduq, tiq ghaq tirghaq bi lur bi caer gha gharduq. Aerkhawf ni-aq, aqjeq nae pyeuf-ar nga aernar, khoergar khoer hmq-anr, heulof muiq-eu baqdanae naef saqdaq ghae khoergar hmq-anr taef par mawf nga nar, nar khoergar nae naef saqdaq murjur jur-awr, khoergar nae arlawq, tsawrhaq maqngeur jeq-anr yufnmq yufcawv heulof-aer khawfni myaq mae aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Aerle nar, naef saqdaq zmq myaq jeq jeq-eu garma tiqkhanr pyeuf-eu laer khawf mawrlar nga. Aernae arlawq nyirdawq lanqkawv, garkawv teukawv nae tafler-awr nae nar, arlawq garkawv teukawv aqli garkawv nae taf-ir nae nar, yawdaer tsawrmyaq jeq jeq-eu garkawv pyeuf mae arlawq nyirdawq lawr. Tsoq-ir khawf myaq gar nae arlawq. Irbof lafkhoer khawf mawrlar-eu garkawv kawv ma tiqkawv pyeuf mae arlawq garkawv teukawv. Nar teumirnae aqdui Kalizaq ngar jeq arlawq, zanr mya de arlawq, ghawqmya pov naef saqdaq teu arlawq, maqjur jur lar nya de arlawq. Dawqcawq puq ma de saqlaq-or jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Dawqcawq puq ma de. Oekeuv nae dawqcawq puq lar yawqha navluf bae Miqyaer-euq guiqlanq bif luf-ur de arlawq. Nymr pov kov arlawq. Miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq tiq ghaq tirghaq arlawq, bar gha-eu arlawq. Teu nar, teu nar ngaq bae teu nar maqghov lar nya lawr teukawv arlawq. Bar gha-eu tiq ghaq tirghaq bar gha-eu, bar gha-awq. Aqgeujeq aergeuf nga nawr aqgeujeq laer ghovshaw-aer teukawv. Miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq tiq ghaq tirghaq bar gha-awq. Aermawf-eu jeq nar, ghoerlav ghoercaer tiq ghaq tirghaq yawjeq baw lafkhoer daef-awq. Nar, tiq ghaq taef bar gha-awq laer aergeuf nga lawr. Arjeq lawr, maqhuiq maqnyir maqseuq ni laer, heulof khawf aer ngeur dur. Bar gha aergeuf nar, tov-aer geuf maqnga laq. Dawqdae gha-ir, tov-aer geuf maqnga laq. Dawqdae gha-ir, tiq ghaq tirghaq yawkaq shawqshawq taf-ir laer tov-aer geuf maqnga laq. Heulof khawf ngeur mae. Dovlar mae laq. Bar gha-awq laer lawr yawjeq majeq, yawjeq majeq aqdui ha lawr gar mr nae daeflar nar khawf jeq mr bar gha-awq lawr. Tov jirdzaq maqnga laq. Dov tov dovlar mae laq. Teupaw jirdzaq nar maqle-a. Bar gha-awr nar, aermawf nar, yawzeu baw-awr jeq gaq-eu jeq khoer nawq-aer miqyaq-anr tiqbyan tiqlof minaeq-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Bar gha-awq laer aernar, ngar khaqdawq teu nar maqsiq nya mir lawr. Bar gha-awq aernar, yawjeq majeq, khoer hmq mr bar-awq lawr, teu hmq mr bar-awq lawr, yawjeq majeq aer ma, yawjeq majeq ngar mr nae lawr, yawjeq majeq ngar gar mr gar lawr, byaelar nga. Nar, mr byaelar nar khawf teu hmq mr bar-awq lawr, teu hmq mr bar-awq lawr laer, zmq maqtsaq laq. Heugar hmq nar, ircuf maqtsaq ler jeq nya. Bar-awr nae teu dawq le. Bar-awr nae teu. Miqyaq hawr-eu khaqdzerzaq tiq ghaq tirghaq bar gha-awq aernar, nawq-euq gaq-eu jeq teu armyavni gaqle laer nawq-euq miqyaq-anr bisiq-awq laer aermawf jeq khawf pyeuf nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq-a lawr, tiq ghaq tirghaq yaqmiqyaq gaq-eu jeq khawfni nawq-anr siq-ar nga lawr. Nar nawr gaq-eu jeq yaqmiqyaq-anr bisiq, tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq, tiq ghaq tirghaq bar gha, tiq ghaq tirghaq laqkhaq caer-eu yawzeu baw-awr jeq-anr aermawf-eu. Arlawq, jawrsawr naeqlaf mirnae, nymr pov nar arsaq saq-eu kawv mae. Nymrcif nar jir maeq de, arlawq, nymrcif nar teu tiqkawv taef ya taef, arlawq, tiqtaf taef-a, aqyuif aqnyir deuq-or, tiqtaf nyiq pav taef-a, arlawq. Nymrcif nar tiqtaf taef mirnae, arlawq, jir-eu yawkawr nga laer, aqjeq mirnae jir-eu yawkawr nga laer taqzanq ler de, arlawq. Arsaq saq-eu kawv nar, arlawq, miqsawr zaq-anr taf-eu yaerdawq, arlawq, miqsawr zaq-anr taf-eu yaerdawq aer-eu nar, Jarlif ardeuv teugar jav, arlawq, miqsawr miqsawr yawzaq yawkaq taf-eu Jarlif ardeuv laer aer geuf nga lawr yawf-aer teugar ardanqbae sanqbof lafkhoer jav, dawqtaf sanqbof jav arlawq, nar dawqcar sanqbof lafkhoer bae jav nga arlawq. Nymrcif gharduq nar yawma ma laer arlawq, yawma ma laer yanyaef le nar yawma ma laer arlawq, nyiq jeq yurdov le arlawq. Khaqdzerzaq teu miqzaq-anr bae yagaq arlawq nar, zaqmiqzaq teu khaqdzerzaq-anr bae yawzeu yabaw-a. Teu yawma ma teu nyiq jeq arlawq. Khaqdzerzaq teu nar Miqyaer bae yagaq nar, yawf-aq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae gaq naeqlaf lof lawr. Aqyawf-euq mawrdo arlawq, aqyawf aqdui ha gharduq shirdan naeqlaf lof-aer khaqdzerzaq khawf teu yashirdan peuq nga arlawq. Nar, zaqmiqzaq nar yawzeu baw-eu khoer nar khaqdzerzaq bae yaeqbawr maqjanr safdawr-ir paq-aer maqghae ni arlawq. Zaqmiqzaq yawnya khawf khaqdzerzaq-euq uqmov jawr-eu arlawq, teu yawdoer meuq aqbar yawjeq majeq miqzaq yawnya nga arlawq. Aerkhawf miqzaq teu khaqdzerzaq-euq laftav maqdav ni toer toer yajanr de laer lawr. Toer toer yajanr de nyiq ghaq yawkaq nar aernya nga lawr. Toer toer janr yawmuiq nga laer lawr. Aerkhawf yawjeq majeq aqcawq maeqshi jawr-aer nae, nawr toer yajanr de, toer yajanr de, toer yajanr de laer lawr. Miqyaer nae ardeuv artiv taqhaq gar nae mrbanq laer khawf mawr-ar nga lawr arlawq. Aerkhawf yawjeq majeq nyiq ghaq yawkaq-anr bae jacaq-awr nae khaqdzerzaq bae aernaeq nar lawr, nawr toer yangaeq le, toer yangaeq ni laer aernaeq nar maeqnaeq nar teu-awq tiqjeq-a. Irkanr jawr ngae lawr. Khaqdzerzaq teu aqjox paq nga, khanqsaer ya beu arlawq, tiqjeq jaq aernar lawr nar teu yawdoer meuq aqbar mae arlawq. Tov nymrcif nar jir mae arlawq, jawrdae 29 lafkhoer arlawq tiqtaf taef mirnae arlawq nymrcif nar jir yawkawr nga arlawq. Tov mar guiqlanq sharcaw jeq tiq ghaq maqbof dav naeqlaf nga arlawq. Tov mar aqdui ha arlawq, nymr nar kofshuif arlawq, kofshuif keuvlar keuvlar nga. Kofshuif dovle keuvlar mya yaqnyir deuq-eu arlawq. Kofshuif dovle keuvlar lof-aer durni teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq. Aqgeujeq gharduq shar nga aernar, yawqhar yawqha-eu daefzir gharduq aer ma arlawq, maqmuiq-eu dzeurlaf-eu jeq yawoer khoer arlawq biqdzae-awr nae, kofshuif dovlar lof-aer durni arlawq aqdui ha-eu daefzir yawshuif khawf arlawq bi dovlar nyani gharduq aer ma. Daefzir yawmuiq muiq laer nuima yawshuif, nuinoeq yawshuif, Miqyaer-anr ghaq shar-eu lafkhoer arlawq, 2024 teugar yawmuiq paq-aer yawmuiq muiq laer daef davlef kar-eu laer arlawq. Aerkhawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar aer khoer nar kofshuif pyeuflar mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar aer maqnga de arlawq. Arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar khoer nar Yeqsur Kali lafkhoer yajawr taef le arlawq. Kofshuif khof oer khawf arlawq Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae arlawq. Aerkhawf kofshuif pyeuflar teu nar aqpyar yawshuif maqaer, aqdui ha siqyaq jir paw nae taf-ir nae aqpyar daq-eu khoer maqaer lawr. Guiqlanq saflar paw tsawrhaq khav-ar maqaer, 2023 lafkhoer ardzaeq-aer ghaq maqkhav ni ghaq baq baq myaq nar khawf ni 2024 lafkhoer ghaq khav dzaeq-ar ni laer arlawq. Teu teu-aer aqpyar yajav arlawq. 2023 khof nar jan 50% jav nar, 2024 khof nar jan 60% laer yabi daqlar nga nae arlawq. Ok, tawrbar nymrciq gharduq nar aqdui ha tov-aer guiqlanq shar nae nar, khawr nawr guiqlanq shar shar naeqlaf de arlawq. Haw-eu yawqghaq navluf-eu gharduq khawf lawr. Aqyawf ha nymrciq gharduq ghaqnaq ya nar ni arlawq, nar nishawq nar aqdui ha nar khawf ghaqnaq naq-eu arlawq, teumyav nan ghaqnaq ya naq nga nae arlawq. Ok arlawq, guiqlanq shar ma. Ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nymrcif gharduq khawf Miqyaer-or guiqlanq huiq ma. Nawr ngaq ha-eu daefzir gharduq bae laeqhmq naeqlaf gar guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, ngaq ha yawkaq khawf Miqyaer-or hae, aqmeq hu paw aqyawf doer muiq-eu sheuqghae ghaq pyeuf nyani cawba naeqlaf siq lawr. Ngar hawr-eu ardov Morseq gharduq maqaer, teugar hawlof-eu yawqghaq navluf gharduq maqaer, khaqdzerzaq pyeuflar nar khawf, yawqha miqzaq bae aqjox yagaq lar, uqduq aqjox yaduq lar, hawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae gaq lof-aer aqjox yagaq naeqlaf laer Miqyaer-or nawr maeqnaeq laf siq lawr. Hawr-eu zaqmiqzaq gharduq yawqghaq navluf khawf, yawqha khaqdzerzaq bae yawzeu aqjox yabaw lar, garkawv teukawv lafkhoer bae aqjox-aer garkawv yashawq laf laer Miqyaer-or nawr par maeqlaf naeqlaf-awr nae Miqyaer hae nymrcif gharduq khawf, 2023 khof lafkhoer bae ngaq ha nae iqbax taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf bae khawf iqbax pyaeq nyani, khofshuif lafkhoer bae Miqyaer-or ngaq ha nuima yawshuif shuif-aer nuinoeq yawshuif shuif-aer nar, saflar nuima lafkhoer bae yawshuif shuif-aer ghae jeq nawr ngaq ha bae biflanq naeqlaf lawr Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma de. Nawr mrcif haeq gar nganyaf nmr nawq nae aryaq par bifnaeq laf-awr nae ya ngaeq ya tmr heu, lafnyir paw jawr deuq maqaer ghaq ya ler-awr nae, hawr nae ya ngaeq ya tmr-eu nawr sheuqghae naeqlaf mirnae ngaeq nya mya de. Nawq guiqlanq jaceuq ma. Hawr nae haeq gar aqyuif aqnyir heugar laf-aer paw hawnmq deuq khawf ni-aq, nawq-euq guiqlanq par bipyeuf lawq Aqda-or. Nawr sheuqghae naeqlaf. Hawr nae aqyawf ha daefzir yuf ngae tiqjawr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu zaqmiq bipyeuf lawq, zaqyo bipyeuf lawq. Garhu garnan yaqmiqzaq noeqbanq-eu jeq, khaqdzerzaq noeqbanq-eu jeq javlawr nar khawf ni-aq, mrcif nae taf nar, nymr nae taf nar, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu yaqmiqzaq yawpar bipyeuf lawr. Ovshiq ovshaw lafkhoer yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr, khaqdzerzaq yaqmiqzaq-anr gaq-eu heu navmaqtser bar bisiq nya ni khawf nawr sheuqghae naeqlaf siq. Lafnyir paw hawnmr deuq maqaer, nawq laf lafkhoer anaeq ma de. Hawr nae mrcif ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq-eu keuvni nawr sheuqghae naeqlaf mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq ha maqaer jaer gaq-awr kakhof le-euq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif gharduq khawf aqyuif nyir yawqha navluf arlawr, teumya ghaq par haw-awr nae arlawr, shawr tae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma de, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf de. Nymrcif gharduq nyiq ghaq nae arlawr, ngaeqbanq arlawr, ngaeqbanq ngaeqlaeq jeq jav nar khawf iqbax sharpyaeq ma. Ngaeqbanq ngaeqlaeq, ngaeqlaeq tmrlaeq jeq jav nar khawf nae iqbax sharpyaeq ma, aqyuif aqnyir deuq-or. Arlawr, dawq ir dawq lar maqymq tsaq nya, lor lor ghae-aer ngaeqkav ngaeqshir jeq khawf javlar mya. Nar mirnae iqbax sharpyaeq ma de, ngaeqlaeq jeq jav nar khawf nae aqyuif aqnyir deuq-or. Ok, nawmaf lawq, tov nymrcif aqdui ha nae deuq gar nae arsaq saq ma arlawr. Ok, dawqcar tiqbymr narhaq ler nae arsaq saq ma de arlawr, nar nyiq ghaq nya nyiq ghaq gharduq khawf teunar taef ma. Yawqha navluf bae, yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawr. Ngar jir jawr